Cyswllt, datgyswllt. Maen nhw'n trio hedfan barcud. Ei lansio'n uchel, ei ddwylo'n dyn am ei dwylo bychan. Llun yna'n tynnu. Y sgwarin bach yn saethu fyny cyn plymio nôl i'r traeth. Mae'n gwrthod cydio. Maen nhw nôl y barcud a thrio eto. Ei bochau'n cochi. Does dim yn tycio ac ar y dŵr mae bwy'n nofio. Hwnnw hefyd yng nghlwm wrth rhywbeth, yn tynnu ar raff. Mae'r gwynt yn chwipio'r dillad ar y lein, y ceblau trydan. Dwi'n meddwl am ribannau'r hen gasets, dyna sy'n waith o'i riliau a'i teunu'n wymon tywyll dros y tŷ. Dwi'n dychmygu'r ceblau'n llacio, dychmygu'r bwy'n datod ei holl glymau 1,000 nos a thori'n rhydd. Mae'r ferch yn dal i drio. Ei thalcen yn grych o ganolbwyntio, dwylo dad yn dal i ffenelin. Mae mam yn lansio'r barcud. Mae'r gwynt yn cydio, y tri yn sefyll yno'n gwylio'i hediad llyfn. Y ferch yn lliwio, plwc i'r chwith, addasu'r tensiwn, ac yna, gadael fynd.